Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбыртӕн абон эфиры. Хицауады рабадты ист ӕрцыд паддзахадон управленийы ӕмӕ пенсион ифтонг кӕныны фӕдыл ахсджиаг законопроекттӕм ивындзинӕдтӕ бахӕссыны уынаффӕ. Цхинвалы дзулфыцӕн комбинат ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кодта Украинӕйы хӕстон операцийы хайад чи исы, уыцы хӕстонтӕн. Абон нысан кӕнынц студентты ӕппӕт дунеон бонӕй. Ныры дуджы нӕ республикӕйы студенттӕн ахуыр кӕнынӕн ис хорз уавӕртӕ. Президент Гаглойты Алан указтӕ бафыста Мидхъуыддӕгты министрады ӕртӕ кусӕгӕй инӕлар-майорты цинтӕ ӕрисыны фӕдыл. Ахӕм уынаффӕ хаст ӕрцыд паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ Генералон прокуратурӕ цы басгӕрстытӕ ауагъта, уыцы фӕстиуджытӕм гӕсгӕ. Хицауады рабадты ист ӕрцыд къорд законопроекты. Уыдон нымӕцы уыдысты паддзахадон бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын ӕмӕ нотариаты фӕдыл законопроекттӕ. Рабадты рӕстӕджы ма уынаффӕ ист ӕрцыд кадрон ивындзинӕдты фӕдыл. Хуссар Ирыстоны хицауад ивындзинӕдтӕ бахаста 2021 азы паддзахадон бюджеты закъонмӕ. Уый ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыд уымӕн, ӕмӕ паддзахадон бюджетыл хъӕуы лӕмбынӕг ӕмӕ серьезонӕй бакусын. Расходная часть бюджета предлагается отозвать бюджетные ассигнования по отдельным статьям расходов и направить их преимущественно на увеличение бюджетных ассигнований Министерства здравоохранения и социального развития Республики Южная Осетия по статье приобретения медикаментов, перевязочных средств, инструментов и изделий медицинского назначения. Очень много внесений изменений по статье оплата труда, очень много судебных решений. Афтӕ ма вӕрццагӕй райстой нотариаты фӕдыл законы проект дӕр. Юстицийы министр Гаглойты Олег куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ йыл бакуыстӕуыд, цӕмӕй нотариаты законад фӕхуыздӕр уа. Ома законы ногдзинад уыдзӕн информацион системӕ саразын ӕмӕ йӕм сындӕггай ахиздзӕн нотариалон акттӕ электрон хуызы саразын ӕмӕ бахъахъхъӕнынӕн. Самым большим блоком, который подключается в новый проект, это у нас информационная система, которая предлагается к введению в действие до 2024 года и в котором будут отражаться все нотариальные действия, совершаемые в Республике Южная Осетия. Афтӕ ма хицауады уӕнгтӕ ӕвӕрццагӕй райстой тӕрхондоны пъырыстыфты службӕйы ӕмӕ ацы куыстуаты чи службӕ кӕны, уыдонӕн пенси снысан кӕныны фӕдыл законы проект. Кусджытӕй бирӕтӕн фаг кӕны куысты азтӕ ӕмӕ сын уый бар дӕтты, цӕмӕй пенсийӕ ифтонггонд ӕрцӕуой, фӕлӕ кусынц уымӕн ӕмӕ сын нормативон акттӕ реализаци кӕныны бар кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ. Многие уже были уволены в связи с достижением предельного возраста и до сих пор не имеют пенсионного обеспечения. В работе с нашими коллегами по пенсионному обеспечению лиц, проходивших службу в УИН и службе судебных приставов, наши коллеги указывают нам, что нет нормативного правового акта и для расчета пенсионного обеспечения данной категории лиц нужен данный документ. Хицауады уӕнгтӕ ма ӕвӕрццагӕй райстой 2012-ӕм 2005 азты Хуссар Ирыстоны территорийыл социалон-экономикон райрӕзты паддзахадон программӕ реализаци кӕныны фӕдыл инвестицион проекттӕн хицауады рдыгӕй баххуыс кӕныны фарст. Государственная поддержка проектов на территории республики в рамках указанного порядка осуществляется в виде субсидий на первое возмещение части процентной ставки по инвестиционным кредитам, привлекаемым на реализацию инвестиционных проектов в сфере промышленности, сельского хозяйства и туризма. Второе. Возмещение части затрат, связанных с приобретением производственного оборудования и техники в целях создания или либо развития модернизации производства. Третье. Реализация производства зерновых, зернобобовых культур и кукурузы, овощей открытого грунта и картофеля в сельскохозяйственных организациях крестьянских фермерских хозяйств. Абон ма хицауады рабадты йӕ куысты бынатӕй сӕрибаргонд ӕрцыд горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Пухаты Дмитрий ӕмӕ йӕ бынатмӕ снысан кодтой Зозиаты Эдуарды. Ноджыдӕр ма иу кадрон ивӕндзинад экономикон райрӕзты министры хӕдивӕгӕй та нысангонд ӕрцыд Тъехты Альберт. Хицауады уӕнгтӕ ма ӕрдзырдтой рынчын Рынчындоны знон цы трагикон цау ӕрцыд, ууыл дӕр. Амард ӕртӕаздзыд саби. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Цоциты Алла фехъусын кодта, зӕгъгӕ, саби сывӕллӕтты рынчындоны исӕн хайадмӕ бахауд бронхообструктивон синдромимӕ. Бакодтой йын фыццаг медицинон ӕххуыс, фӕлӕ хъыгагӕн йӕ фервӕзын кӕнын сӕ бон не ссис. Президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕг Джиоты Алан ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадӕн бахӕс кодта ацы трагикон цау рабӕрӕг кӕныны тыххӕй. Ныридӕгӕн Цӕгат Ирыстон-Аланийы уагъд цӕуы тӕрхондоны медицинон экспертизӕ. Кокойты Анжела, Коцты Заринӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Горӕт Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Гино йӕ ног снысангонд фыццаг хӕдивӕг Зозиаты Эдуард Семены фырты базонгӕ кодта куыстуаты хайадты хистӕртимӕ. Горӕты сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта йӕ коллегийӕн ӕмӕ ныфс бавӕрдта, Зозиаты Эдуард йӕ фарсмӕ кӕй балӕудзӕн, горӕты бакаст, хӕрзарӕзтады ӕмвӕзад ӕмӕ алфӕмблатӕ фӕрӕсугъддӕр кӕныны план сыххӕст кӕныны хъуыддаджы. Сегодня на заседании правительства вынесли решение и назначили первым заместителем главы администрации Зозиева Эдуарда Семеновича. Эдуард Семенович, желаю вам на этом поприще, чтобы ваша помощь была городу существенна. Вот, мы возлагаем на вас надежды, то, что работа пойдет, и я даже не сомневаюсь в этом. Вот. Так что прошу любить и жаловать всех вас. Дзулфыцӕн комбинаты кусджытӕ та балӕууыдысты сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты фарсмӕ. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ сын арвитынц гуманитарон ӕххуыс, ныр та ӕрӕмбырд кодтой финансон фӕрӕзтӕ. Дзулфыцӕн комбинаты кусджытӕ дӕр сфӕнд кодтой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хайадисджытӕн баххуыс кӕнын. Цыбыр рӕстӕгмӕ ӕрӕмбырд кодтой ӕхцайы фӕрӕзтӕ 100 000 сомӕй фылдӕр ӕмӕ сӕ арвыстой, хӕсты чи ис, уыцы лӕппутӕн. Работники подходили, озвучивали такое предложение, что готовы помочь, оказать помощь нашим ребятам и вообще защитникам Донбасса. Средства не такие, что я сейчас говорю всем и хватит на всех, но это знак внимания. Тем более, когда это идет от твоего дома, с твоей родины. Человек, который сидит в окопе, для него это, кто это испытал, а мы с вами это знаем, это больше не материальная сторона, как помощь, а моральная сторона. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ йӕ хорз зонынц, куыд зын у ӕфсӕддон уавӕрты цӕрын, уымӕ гӕсгӕ сӕ бон куыд у, афтӕ ӕххуыс кӕнынц нӕ хӕстонтӕн. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операци кӕм цӕуы, уырдӕм ӕрвыст цӕуы бирӕ гуманитарон ӕххуыс, фӕлӕ цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕмбырд ӕрцыдысты, уыдон ӕфсӕддонтӕн феххуыс уыдзысты хуымӕтӕг хъуыддӕгтӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн. В трудную минуту человеку, который сидит в окопе, это не помешает. Ну и вот инициативная группа вышла, мы кто сколько может со своей зарплаты сложился. То есть это было добровольно. Мы не делали так, что вот выдаем уже зарплату с удержанием. Полную зарплату давалась в руки, и потом, кто считал нужным, то подходил и носил себя в список. Таковых оказался 100% коллектива почти. Вот, по крайней мере, Дзулфыцӕн комбинаты кусджытӕ Хуссар Ирыстоны хӕстонтӕн ӕрмӕст ӕхцайы фӕрӕзтӕй не ххуыс кӕнынц. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ма сын арвитынц гуманитарон ӕххуыс комбинаты рауадзгӕ продукцийы хуызы. Просят, единственное, что сегодня просят, когда будет кто-то ехать, пришлите нам хлеб. Ну и практически любой гуманитарной помощи мы упаковываем специально по, как положено по технологии, упаковываем хлеб и 100-120 булок хлеба каждой машиной, которая подъезжает туда, практически отсылаем. Ну, по крайней мере, из тех, кто к нам обращается. Дзулфыцӕн комбинаты директоры ныфс ис, зӕгъгӕ, ӕввахс рӕстӕджы сӕрмагонд операци фӕуыдзӕн ӕмӕ не фсӕддонтӕ ӕрыздӕхдзысты сӕ райгуырӕн зӕхмӕ. Фӕлӕ куы бахъӕуа, дзулфыцӕн комбинат цӕттӕ у ӕнӕмӕнгхъӕугӕ ӕххуыс бакӕнынмӕ. Биазырты Стелла, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дӕ равзаргӕ професси куы уарзай, уӕд уыдзӕ ӕнтыстджын ӕмӕ адӕмы уарзон. Ахӕм адӕймӕгтӕм хауы Дзауы поселочы кусӕг стоматолог Чилӕхсаты Ацырухс. Уымӕн йӕ бӕллиц уыд ацы професси райсын, ӕмӕ ныр 7 азы лӕггад кӕны йӕ комбӕсты адӕмӕн. Дӕндаджы дохтыр Чилӕхсаты Ацырухс ныр авд азы лӕггад кӕны Дзауы районы цӕрджытӕн. Йӕ кусӕн хатӕнӕй пациенттӕ рахизынц райгонд ӕмӕ зӕрдӕрухсӕй. Йӕ куысты иумиаг профилы специалист ӕрвылхатт дӕр фӕархайы комплексон ӕгъдауӕй ӕмӕ уыимӕ иумӕ йӕ куыстмӕ раст бацӕуын. Уый руаджы йын бантысы пациенттӕн баххуыс кӕнын. Мы всегда стараемся найти общий язык, как-то, если это детский прием, мы в какой-то игровой форме пытаемся найти общий язык с ребенком, как-то расположить ребенка к себе, и в большинстве случаев нам это удается. То же самое со взрослыми пациентами, всегда стараемся по возможности пойти навстречу, как-то более мягко объяснить, разъяснить всю суть того, что мы будем делать и какие могут быть последствия. Равзаргӕ професси иттӕг хорз сахуыр кӕнын зын вӕййы. Фӕхъӕуы йыл бирӕ рӕстӕг ӕмӕ тыхтӕ хардз кӕнын, ӕмӕ ма медицинӕ цы ногдзинӕдтӕ ӕвдисы, уыдон тыххӕй рох кӕнын нӕ хъӕуы. Фӕлӕ Ацырухсӕн адӕмӕн лӕггад кӕнынмӕ тырнындзинад разынд тыхджындӕр зындзинӕдтӕй ӕмӕ сарӕзта бӕрнон къахдзӕф. Изначально хотела поступить на факультет иностранных языков, но в 10 классе я была с братом в больнице, и как-то меня привлекла вся эта атмосфера, грубо говоря. И в 10-11 классе мне захотелось поступить на факультет и приносить людям хоть какую-то пользу. Ацырухсӕн йӕ бӕллиц ӕххӕст кӕнын райдыдта Кӕсӕг-Балхъары паддзахадон университеты медицинон факультетмӕ ахуырмӕ куы бацыд, уӕд. Фӕстӕдӕр та йӕ ахуыр адарддӕр кодта Мӕскуыйы, ӕмӕ абон нӕ республикӕйы цӕрджытӕн фадат ис, сӕ дӕндӕгтӕ йӕ професси хорз чи зоны, ахӕм стоматологмӕ саразынӕн. Я всегда любила красивые зубы, красивую улыбку, и при встрече с людьми я всегда обращала внимание почему-то на зубы, не знаю почему. И вот какую-то другую специализацию я не представляла, поэтому все-таки решила в стоматологию поступить. Не мбӕстӕгтӕн сӕ фылдӕр хай стоматологы лӕггӕдты фӕдыл бахатынц горӕт Цхинвалы поликлиникӕмӕ. Фӕлӕ республикӕйы районты рынчындӕтты цы дӕндаг аразӕн хатӕнтӕ ис, уыдон дӕр фӕстӕ нӕ лӕууынц медицинон ӕгъдауӕй балӕггад кӕныны хъуыддаджы. Фӕлӕ ацы хъуыддагмӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуы ӕрцӕуын. Иногда кажется, что молодежи все-таки не сильно доверяют, больше стремятся в город. Но все равно поток есть. Есть работа, есть и детская стоматология у нас, особенно удаление у нас востребованное направление. Также вот хирургия и терапия по возможности. Конечно, они уже обращаются в крайнем случае, когда болит, но есть работа, есть поток людей все-таки. Дуджы ног уавӕртӕ хынцгӕйӕ дӕндӕгтӕ аразын бирӕ бӕрцӕй фенцондӕр, пациент рыст хатгӕ дӕр нӕ фӕкӕны, фӕлӕ ныр дӕр разыны ахӕмтӕ стоматологы ӕххуысмӕ рӕгмӕ чи бахаты. Ӕвзонг стоматолог куыд дзуры, уымӕ гӕсгӕ профилактикӕйы нысанӕн специалистмӕ хъӕуы цӕуын ӕрдӕгаз иу хатт ӕмӕ Ацырухсы хуызӕн дохтыртӕ баххуыс кӕндзысты алкӕмӕн дӕр рӕсугъд мидбылхудт балӕвар кӕнынӕн. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Адӕймаджы царды иууыл цымыдисондӕр рӕстӕджытӕй сӕ иу вӕййы студентон рӕстӕг. Паддзахадон университеты студенттӕн ахуыры ӕмрӕнхъ уавӕртӕ ис алыхуызон мадзӕлтты хайад исынӕн. Фӕсивӕды активон минӕвӕртты фӕдыл у Плиты Янайы репортаж. Интеллектуалон социалон фадӕттӕ ахӕм уыд абоны лекцийы темӕ. Информатикӕ ӕмӕ математикӕйы факультеты иртасынц ӕртӕ бӕрцон равдыст. Ацы факультеты студент Гаглойты Эдгар ма ноджы къухдариуӕгад кӕны студентты цӕдисӕн дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фондз азы дӕргъы иу хатт дӕр нӕ фӕфӕсмон кодта ацы факультетмӕ кӕй бацыд, ууыл. Уымӕй уӕлдай ма скъолайы раздзонӕдтӕй хорз нысӕнттӕ кӕй иста, уый тыххӕй ӕмбӕрста раст фӕндаг кӕй равзӕрста, уый. Вот это направление я выбрал, потому что еще в школе мне очень нравилась математика, а уже в старших классах я начал интересоваться IT-технологиями, программированием. Поэтому я пришел учиться сюда. Сказать, что всегда бывает легко, но даже когда мы спотыкаемся, наши преподаватели всегда рядом, они нам всегда очень объясняют доступно. Гаглойты Эдгар ӕмӕ Тыбылты Аннӕ зӕгъӕн ис мӕ кӕй сты студентты активон разӕнгаргӕнджытӕ. Хорз ахуыр кӕнынӕй дарддӕр ма сӕ хӕсыл нымайынц студентон советмӕ активон ӕмӕ инициативон студентты ӕрбахонын. Мы там проводим различные общественные важные мероприятия. Это, по большому счету, то место, где студент, любой студент, который хочет чем-то заниматься вне учебы, он должен идти в студсовет. Студентон азтӕ алы студентӕн дӕр ӕххуыс кӕнынц сӕ миддуне райхалынӕн ӕмӕ ӕхсӕнадон царды дӕр сӕ бынат ссарынӕн. Бирӕ бӕрцӕй студенттӕн сӕхицӕй кӕнгӕ у сӕ цард университеты цахӕм уыдзӕн, уый. Анна ӕмӕ Эдгар цалдӕр азы размӕ инициативӕ равдисыны фӕстӕ райстой активон студентты статустӕ. Я учусь в Юго-Осетинском государственном университете имени Александра Тибилова. Я учусь на третьем курсе осетинской филологии, потому что мне больше нравится мой родной язык. Я хотела углубленно его узнать и также очень хотела изучить историю нашего города. Ӕртыккӕгӕм курсы студенткӕ Тыбылты Анна хайад исы ӕрмӕст студентон царды нӕ, фӕлӕ ма архайд, цӕмӕй курсы нымад уа иууыл хуыздӕр ахуырдзауыл. Я состою в студенческом совете уже 2 года. У нас очень насыщенная студенческая жизнь. Мы выезжаем на разные международные форумы. Недавно тоже у нас в Юго-Осетинском государственном университете прошел международный форум, на котором мы узнали очень много нового. Нам читали новые лекции. И также мы познакомились с новыми людьми. Активон ӕмӕ хорз нысӕнттимӕ студенттӕн ис стыр нысаниуӕг ӕмӕ кад паддзахадон университеты ӕмӕ уый ӕрмӕст се нтыст нӕу, фӕлӕ ма у алы бон семӕ цы ахуыргӕнджытӕ кусы, уыдоны ӕнтыст дӕр. Биазырты Стелла, Плиты Яна, Коцты Александр, информацион рауагъд абон. Адаптивон ленккӕнынӕй ӕрхонгӕ специалист кусы, се уӕнгтӕ сӕ бар кӕмӕн не сты, ахӕм сывӕллӕттимӕ. Ахӕм фӕлтӕрӕнтӕ ӕвӕрццагӕй ӕндавынц сывӕллӕтты размӕцыдыл. Ӕрхонгӕ специалистты куысты фӕдыл у Гобозты Агуындӕйы репортаж. Нӕ республикӕйы сентябры мӕйы фӕстӕмӕ спорткомплекс Олимп ӕмӕ Дельфин адаптивон ленк кӕнынӕй уагъд цӕуынц ахуыртӕ. Уадзы сӕ ӕрхонгӕ специалист Дмитрий Кузнецов. Хъӕрмдон ӕмӕ профессионалон тренер сывӕллоны разӕнгард кӕнынц ленк кӕнын тагъддӕр сахуыр кӕнынмӕ. Фӕлӕ сывӕллӕттӕн се уӕнгтӕ сӕ бар кӕй не сты, уый тыххӕй ацы хъуыддаг сӕ къухты афтӕ тагъд не фты. Фыццаг уал ахуыр кӕнынц доны мидӕг къахдзӕфтӕ кӕнын. Урочы фӕлгӕтты инструктор Дмитрий Кузнецов ӕппыныдзух вӕййы доны мидӕг сывӕллӕттимӕ. Амоны сын техникӕ ӕмӕ сын ӕххуыс кӕны раст архайынӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕм алы хатт ӕхсызгон нӕ кӕсы инструктормӕ коммӕ кӕсын, фӕлӕ уӕддӕр сӕхиуыл кусынц. В группе занимаются дети, вот как мы сейчас снимали в малой ванне, еще которые не готовы. То есть мы поиндивидуально их выводим в большой бассейн, чтобы посмотреть реакцию, как они будут реагировать. И пока практика показала, что немного побаиваются. То есть если здесь уже освоились, то в большой бассейн мы пока с дрожащими ногами заходим. В «Дельфине» у нас тоже есть группа, которая уже на большой воде занимаются. Это детишки уже плавают, то есть уже дают определенный успех за такой, я считаю, минимальный срок. При тех проблемах, которые были, это очень большой успех. Ахуыр кӕд нырма ӕрӕджы райдыдтой, уӕддӕр сын ныридӕгӕн ис хорз хатдзӕгтӕ. Кусынц алыхуызон низтӕй чи тыхсы, уыцы сывӕллӕттимӕ. Уыдон нымӕцы астӕуыстӕг, улӕфӕнтӕ, аутизм, сӕры магъз ӕмӕ ӕмбӕлон ӕгъдауӕй размӕ чи нӕ цӕуы, уыцы сывӕллӕттимӕ. Ахуыртӕм цӕуынц 60 сывӕллонӕй фылдӕр. Уроктӕ сын уадзынц куыд иугӕйттӕй, афтӕ къордгӕйттӕй дӕр. То есть стараемся объединять, стараемся находить подход к каждому ребенку, потому что возьмем четырех детей с одинаковыми заболеваниями, а у вариантов тренировок будет также четыре разных. Поэтому опыт десятилетний, думаю, уже позволяет как бы работать с детьми разных заболеваний. Ахӕм сывӕллӕттимӕ кусын ӕнцон нӕу, уый тыххӕй дӕм хъуамӕ уа фӕлтӕрддзинад, тырнындзинад ӕмӕ сывӕллӕттӕм уарзондзинад. Дмитрийӕн ис стыр фӕлтӕрддзинад. 10 азы дӕргъы уый баххуыс кодта бирӕтӕн сӕ низтимӕ стох кӕнынӕн, фыццаг къахдзӕфтӕ саразынӕн ӕмӕ ма ӕгӕрыстӕмӕй спорты къӕпхӕнтӕм схизынӕн дӕр. Пример моего воспитанника, я сейчас до сих пор с ними списываюсь, они мне присылают грамоты, ребенок не ходил совершенно. Полгода мы с ним занимались. Через полгода он пришел, уже мы начали плавать, ходить, то есть полгода это было. Мы с ним занимались 4 года подряд. На четвертый год я его передал в спортивную школу адаптивного физического плавания в Ульяновске. И то есть в сумме, получается, на пятый год он становится серебряным и бронзовым призером чемпионата Приволжского федерального округа по адаптивному плаванию. Цӕмӕй ахуырты рӕстӕг фӕфылдӕр уа ӕмӕ фылдӕр сывӕллӕттӕ кусой се нӕниздзинадыл, уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ног специалисттӕ бацӕттӕ кӕнын. Фарст тагъддӕр аскъуыддзаг кӕныны нысанӕн ацы фадыджы Дмитрий цӕттӕ кӕны сӕрмагонд специалистты. Сейчас прорабатываем план того, чтобы обучать инструкторов, чтобы у нас мы могли более большой объем выхватывать и заниматься, так скажем, не только с детьми с ограниченными возможностями и детьми-инвалидами, а чтобы мы могли просто с заболеваниями такими, как плоскостопие, такими, как сколиоз, то есть с этими заболеваниями мы спокойно живем, как бы процент очень большой, кто с этим, но чтобы мы могли, так скажем, во благо еще помогать в этой стихии. Проекты организатор у омбудсмен Сыхуырбаты Татьяна. Уый куыд зӕгъы, афтӕмӕй арӕх бабӕрӕг кӕны ахуыртӕ куыд цӕуынц, уый, ӕмӕ райгонд у сывӕллӕтты ӕнтыстытӕй. И я очень довольна. Я горжусь Кузнецовым, потому что те четкие цели, которые он изначально сказал, что будет выполнять, он их выполняет. Это добросовестное отношение к работе, это сердечность, доброта, которую он проявляет к детям. Если поначалу дети немножко комплексовали, боялись воды, страх был большой, то теперь они уже бегают туда с удовольствием. И это показатель того, что работа ведется в правильном направлении. Очень много мне звонков поступает со стороны родителей, которые благодарят. Мне хотелось бы поблагодарить администрацию Олимпа, Дельфина за такое чуткое отношение к Кузнецову. Они всегда рядом с ним, всегда приходят к нему на помощь, и он ни в чем не нуждается в плане своей работы. И за это им огромное спасибо. Ахуыртӕм цӕуынц дыууӕ азӕй 15-азон кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕ. Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 4. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 2. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 2. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 3. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 5. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.